Nyob zoo kuv cov phooj ywg hauv Fev thiab hauv YouTube txhua leej txhua tus nawb. Hnub no kuv pais yuav zaub los txog ces kuv tseem tab tom yuav ua rau peb noj hmo. Cov no nws yog nqaij ntses na. Kuv coj nej mus saib tias hmo no peb noj dab tsi. Cov no peb noj maj leb na. Cov no yog maj leb, ho cov no yog nqaij ntses na. Cov no kuv yuav ua rau nej saib na, hais tias hmo no peb noj nqaij ntses ntxim qab heev li. Tam sim no ces muab txhoov tau li no lawm na, tam sim no ces tseem yuav rau txuj lom rau na. Tam sim no ces muab tau li no na, tseem tab tom rau kua txob thiab rau maj leb thiab rau hauv paus tauj dub rau na. Tseem tab tom npaj yuav npaj siav lawm na, ntxim qab tiag tiag li os. Tam sim no ces tau li no lawm na, ntxim qab heev na. Npaj siav ces nrauj lawm xwb. Xav tias yuav muaj kees tab sis tsis paub ua, ces thiaj li muab hau li no, tab sis kuj ntxim qab kawg na. Yuav siav tiag tiag los yuav tau noj tiag tiag na. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib tias thaum ua tau ntxim qab npaum li cas no na. Tam no ces ua tau na, ntxim qab tiag tiag li na. Ntxim qab heev na. Li no xwb os, mam sib ntsib dua, bye os.